gümnaasium on lapsepõlve pikendus. Väga lahe üritus nagu niisamagi. Saad enda omadele kaasa elada. Tehnikum või gümnaasium? Tehnikum. Mul on palju tuttavaid, kes läksid edasi gümni, aga minu jaoks gümnaasium on lapsepõlve pikendus. Selles mõttes, et mina teadsin juba päris varakult, mis ma nagu elult saada tahan ja mis ma teha tahan. Selles mõttes on kindlasti tehnikum hea valik selles suhtes, et kui sa tead, mida sa teha tahad. Ja sa tead, kuhu sa jõuda tahad. Gümnaasium, noh, oleneb, kui sa tead kindlasti, et sul on vaja minna ülikooli mingit, ma ei tea, eks mul ema tahtis alus, ma läks lennuakadeemiasse, lennutrajektooride välja arvutajaks põhimõtteliselt. Kui sa tead, et sa tahad alla sinna minna, võt, siis sul on vaja seda gümnaasiumit ja laia matemaatikat rohkem, et võibolla siis sul ei ole selle tehnikumi haridusega midagi teha. Aga muidu see nagu annab palju rohkem või kui mina nüüd lõpetan, siis minul on palju suurem teadmiste pagas, kui on nendel sõpradel, kes lõpetsid gümnaasiumi. Sest nemad on elanud emme kaitsede tiival ja selles mõttes nad ei ole näinud tööd, nad ei ole näinud kogu seda maailma, mida nagu minul on olnud võimalus näha siin koolis. Et see annab palju rohkem minu arust isiksusele juurde. Automaatika. Sest, et ma ei... Mulle väga meeldis, kui robotite puhul see koodimine ja kõik see oli nagu põhjus, miks ma kaalusin IT-d. Aga ma ei suuda seda teha või ma ei... See ei ole nagu see teema, mida ma tahaks teha. Et mulle meeldib see, et ma oskan teha seda nii-öelda arvutis seda programmeerimispoolt, kui ka ma oskan kogu seda mehaanilispoolt. Ja ma saan aru, kuidas need asjad toimivad, et see on minu jaoks palju põnevam. Võistlused noor meister? Noor meister. Väga lahe. Väga lahe üritus nagu niisamagi ja selles mõttes, et ma võistlejana ei ole sinna saanud. Ma tahtsin minna, aga seal ei ole automaatika võistlus kui sellist. Seal on mehatroonika. Ja sel hetkel, kui mina olin nagu sellel kursusel, et minna, siis oli just läinud ära see sama õpetaja, kellest ma rääkisin, Ilmar, kes tegeles sellega varem. Ja seega polütehnikum ei pannudki meeskonda välja. Tegelikult ta esimesel aastal rääkis mulle, et ta isegi on nagu inimene olemas, kelle koos ma võiksin minna. Aga siis ta ise läks ära ja siis sinna paika see, et keegi nagu ei tegelenud sellega. Aga noorel meistril ma käisin alates 8. klassist. Ja ma tegingi polütehnikumiga koos seal robootika töötuba. See on nagu koht, kus ma kõiki neid inimesi tundma sain. Aga roboteks, nüüd noor meister on nagu selles mõttes hästi lahe koht, et sa saadki minna ja vaadata nagu, mida teised erialad teevad. Saad enda omadele kaasa elada. Mu klassivend käis jootmis mingil võistlusel seal. Sai teise koha minu arust. Siis seal on see koolide esindamise nii-öelda box, et ma olen seal ka olnud. Et sa saad nagu reklaamida teistel oma kooli. Väga palju tutvusi on seal kindlasti saada. Väga palju erinevaid. Võib-olla seal ei olegi nii palju, aga ikkagi mingil määral on neid töökohti, kes võiksid siin hiljem praktikale võtta. Nii-öelda veidi enda maha müümine, eks. Aga ja teised on nagu... Mis seal veel on? On see D-Beat. On sarrane, aga seal ei ole nagu kutsevõistlused, nüüd ongi nii-öelda 9. klasside lõpetajatele ja gümnasistidele, siis et kuhu edasi minna nagu selles mõttes. Ja ma ei teagi, kas te lähete sellisele meissile nagu instrutek. Okei, ma teinud kesta.
Et see on nagu teine väga lahe koht, kus on ka kindlasti tasub silmad lahti hoida, et seal on väga palju tööpakkujaid. Et selles mõttes seal on ka nagu hästi palju vaja käia ja rääkida nende tööandjatega. Et tegelikult nii need pakkumised tekivadki, kuhu edasi minna.